Umur cakra engjak bura borok buphang bedek bolrok phalui chanani nangkha bohokni jala bai haste hapang government ni twibo ration card swnamjakya ration card kwrui sujog subidar maya nok huk bo kwrui kisi kwpla omo hai duku kosto ni kok khorok thokkwrui bohok mai kwrui obo hai keno muktui klaijak takhuk nondolal belai kheno mai machaya buphang bedek rokno khalui chanani nangkha ni para boro thago aya o bo kami o amsai klaya bo paran bung tamo banya ko o khumlung andar no boro paragana tong nok toy se phaiketa nini bung tamo ha nondolal deparma dono deparma nini nukhungo hik sai bebang da tongbai besabutui rok besa kaisa tongo engko nang o bol no dabo o kum kongsa bol no nang telang mani abo tam khanya telang nang phalna da telang abo bol rok nang bol rok phalai chai tongo ini ration card to ration card krui engke nang vote ba maru wo vote rok maru no engko ni ration card krui engko nok pugrok toda tong nini bomo hai nok pugrok kisi kaplada engke sorkani thani kun nok pugrok maya BPL card bo krui card mani ration card mani ko sukrui nini o engko nang bai ke sai tongkha tuk tagrok khai sai tongkha ta hino Geblechen kosto agdo chotor mas nono ba hai buphang rok halmani nukha ke belai kosto nini yathi yak bo hamya